a que desaprendamos, y a todos los científicos que puedan ver este video, que hagan las cosas con conciencia. Hay ciencia, pero siguen errados en su cápsula de investigaciones sobre individuos a los cuales no van a llegar sino a altos consumos de pesticidas y agrotóxicos y de altos consumos de fertilizantes químicos. Aquí está la solución, en el bosque. Bueno, tenía que decirlo porque hace rato lo tenía en la garganta y no era capaz de decirlo, pero los invito a que acá, en este suelo, está la solución de muchos de los problemas.